สวัสดีครับทุกท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีตอนบ่ายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Opportunity Day ของบริษัท TPAC ครับประจำไตรมาสที่2ของปี2566นะครับวันนี้ผมมีอยู่กับคุณเควินนะครับกรุ๊ป CEO ของพวกเรานะครับแล้วก็คุณวิชาลนะครับกรุ๊ป CFO นะครับรวมถึงทีมงานนะครับคุณรวินะครับและผมสรุตนะครับนักทุนสัมพันธ์นะครับก็เรามีความยินดีนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักกับบริษัท TPAC อีกครั้งนะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยรับชมการนำเสนอภาพรวมของบริษัทนะครับตามด้วยกลยุทธ์การเติบโตนะครับแล้วก็ตามด้วยไฮไลท์ทางการเงินและธุรกิจที่สำคัญของไตรมาสที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเวลาประมาณ10 ถึง 15 นาทีไว้เพื่อสำหรับตอบคำถามกับนักลงทุนที่อยากจะถามผู้บริหารนะครับโดยจะขอเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นแรกที่ Company Overview นะครับก็TPAC เราเองนะครับเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญนะครับในโซลูชันทางด้านบรรจุภัณฑ์นะครับพลาสติกครับโดยที่เน้นไปที่วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% นะครับเพราะว่าทำมาจากวัตถุดิบหรือว่าเม็ดพลาสติกที่เป็นโมโนแมทเทอเรียลนะครับเรามีพอร์ตโฟลิโอของบรรจุภัณฑ์เนี่ย 90% เนี่ยเป็นพอร์ตโฟลิโอที่เน้นไปทางกลุ่มบรรจุภัณฑ์ที่ทำสำหรับอาหารและยานะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นต่อดีมานด์นะครับเป็นความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวันของธุรกิจเรานะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยขอไปที่สไลด์ถัดไปนะครับอย่างรวดเร็วบริษัทเราเริ่มต้นประมาณ40 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ4 ทศวรรษแล้วนะครับก็ตั้งแต่ปี 2559 เนี่ยทางกลุ่มผู้บริหารใหม่นะครับก็ได้เข้ามาแล้วก็มีการ transform ธุรกิจนะครับไปอย่างสิ้นเชิงนะครับมีการเติบโตแล้วก็ทำM&A นะครับตั้งแต่ปี 2018 นะครับตามลำดับเป็นต้นมานะครับและล่าสุดนะครับในปีนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าสู่ธุรกิจในแอเรียใหม่ซึ่งก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดให้ทุกท่านได้ติดตามในสไลด์ถัดไปนะครับจากภาพนี้นะครับเราก็จะให้เห็นว่านะครับ TPAC เองเนี่ยมีฐานการผลิตอยู่ใน4 ประเทศนะครับแม้ว่าจะเน้นขายในประเทศอินเดียไทยแลนด์แล้วก็มาเลเซียแล้วก็ UAE นะครับเราก็ยังมีส่งออกบรรจุภัณฑ์นะครับไปให้กับลูกค้าที่อยู่50 ประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับจาก5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ขยายธุรกิจนะครับจาก3 โรงงานเนี่ยตอนนี้มาเป็น17 โรงงานแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือที่ฟิลิปปินส์นะครับครับสำหรับหน้านี้นะครับเราก็จะอธิบายทุกท่านให้ฟังว่า TPAC เนี่ยก็เป็นผู้นำในตลาด niche market นะครับหรือว่าตลาดเฉพาะนะครับที่เน้นสำหรับอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ยานะครับโดยที่ทางเซกเมนต์ที่เน้นสำหรับบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นอาหารยาและเวชภัณฑ์รวมถึงมีเครื่องสำอางนะครับแล้วก็ในคอลัมน์ที่3ก็จะเป็นส่วนแบ่งการตลาดนะครับที่ในแต่ละประเทศนะครับและทางด้านขวาก็จะแสดงเห็นว่า TPAC เองเนี่ยก็เป็นผู้นำนะครับในทางด้านrigid packaging นะครับในสินค้าที่เป็น consumer แล้วก็ pharma นะครับรวมถึงที่อินเดียเนี่ยก็จะเป็นผู้นำในตลาดที่เป็นประเภทที่เรียกว่า PET rigid consumer และ pharma นะครับเช่นเดียวกับ UAE นะครับในส่วนของมาเลเซียเองก็จะเป็นผู้นำตลาดในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็น tin wall นะครับหรือ IML นะครับที่ใช้สำหรับบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับTPAC เองมีลูกค้าที่เป็น global name นะครับเป็นลูกค้ารายใหญ่อยู่หลายรายนะครับเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมาหลายทศวรรษครับโดยที่เราไม่ได้พึ่งพาหรือพึ่งพิงกับลูกค้ารายใดรายหนึ่งเป็นพิเศษนะครับดูที่ top 10 customer เนี่ยนะครับมีสัดส่วนประมาณไม่เกิน 30% นะครับของรายได้ทั้งหมดนะครับรายได้รวมค่อนข้างที่จะมีการ diversify ของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับมีแบรนด์ชั้นนำเข้ามาเป็นลูกค้าของเรานะครับโดยที่ก็ยังโฟกัสอยู่ที่food and pharma อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับที่สไลด์ที่10นะครับสิ่งที่ทำให้ TPAC เนี่ยแตกต่างจากบริษัทอื่นๆแพคเกจิ้งอื่นเนี่ยก็คือการพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับโดย Global R&D Team นะครับ
เราสามารถที่จะออกแบบสิ่งที่แตกต่างหรือว่าสิ่งที่สามารถที่จะตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับเป็นโซลูชันเบสให้กับลูกค้าครับอย่างเช่นฝานมผงเด็กทารกนะครับหรือว่าขวดยาที่ใช้สำหรับหยอดเป็นนาซาลโซลูชันนะครับหยอดจมูกครับหรือว่าเป็นขวดน้ำเกลือนะครับรวมถึงขวดน้ำวิตามินนะครับและล่าสุดก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่เครื่องเทศนะครับที่ทำให้ลูกค้าต่างชาตินะครับรายใหญ่รายหนึ่งนะครับถัดมานะครับก็นี่เนี่ยTPAC เองเนี่ยเราก็มุ่งเน้นไปที่โพลิเมอร์ที่สามารถรีไซเคิลได้100%นะครับเนื่องจากเป็นโมโนแมทเทอเรียลนะครับซึ่งเราก็มองว่ามันเป็นความยั่งยืนที่จะเป็นโอกาสสำหรับบรรจุภัณฑ์ในอนาคตซึ่งสอดคล้องกับcircular economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับแล้วก็ตรงตามหลักการของการบริโภคที่ยั่งยืนด้วยนะครับสำหรับหน้าถัดมานะครับส่วนถัดมาเราจะบอกว่าเส้นทางการเติบโตของ TPAC เนี่ยต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับในหน้านี้ก็คือตลาดที่เราดำเนินการอยู่ในแต่ละประเทศใน4ประเทศเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเติบโตนะครับให้ได้อย่างน้อยเนี่ยมากกว่าตลาดนะครับเติบโตเร็วมากกว่าตลาดอย่างน้อย 1.5 เท่านะครับโดยที่นะครับตลาดเฉพาะที่เราอยู่นะในแต่ละประเทศเนี่ยก็ดูในคอลัมน์ที่2นะครับmarket size แล้วก็market segment นะครับโดยที่ไทยเนี่ยเขาก็คาดว่าจะเติบโตเฉลี่ยประมาณ 4% CAGR นะครับอินเดียประมาณ 10% CAGR UAE 5% นะครับ CAGR แล้วก็มาเลเซียประมาณ 6% นะครับเราก็คาดว่าเติบโตอย่างน้อย 1.5 เท่านะครับของต่อเร็วกว่า market growth นะครับโดยที่เรามีกลยุทธ์นะครับที่จะเติบโตในตลาดเหล่านี้เนี่ยแตกต่างกันครับถ้าดูจากคอลัมน์ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในไทยก็อย่างเช่นการขยายไปสู่ลูกค้าที่เป็น MNC customer นะครับเติบโตขยาย market share ที่เป็นออร์แกนิกนะครับในอินเดียเราก็จะพยายามที่จะขยาย market share ไปทางบรรจุภัณฑ์ที่เป็น PET ในส่วนของ consumer แล้วก็ pharma นะครับทั้งออร์แกนิกแล้วก็ inorganic นะครับใน UAE เราก็จะพยายามที่จะเน้นไปที่ PET Digit Consumer นะครับเช่นกันนะครับแล้วก็เพิ่มการส่งออกไปที่ประเทศใกล้เคียงอย่างซาอุดิอาระเบียนะครับสำหรับมาเลเซียเองเนี่ยก็จะพยายามขยายตลาดของ Tin Wall IML Market นะครับไปเรื่อยๆไปในสินค้าต่างๆอย่างเช่นพวกแป้งโปรตีนพาวเดอร์นะครับสเปรย์หรือว่าเครื่องสำอางนะครับครับหน้าถัดมานะครับเราจะTPACเองเนี่ยเราก็มีกลยุทธ์การเติบโตอีก3ปีโดยเน้นไปที่4เสาหลักนะครับ1ก็คือการมุ่งเน้นไปที่ตลาดเกิดใหม่นะครับ emerging market นะครับแอฟริกาตะวันออกนะครับอินเดียและอาเซียนนะครับ2ก็คือการเน้นไปที่การลงทุนในอินเดียนะครับเป็นสเกลที่ใหญ่นะครับลงทุนที่อินเดียนะครับลงทุนในcapital แล้วก็ mind space นะครับ3ก็คือการมองหา M&A ใหม่ๆนะครับที่จะเพิ่มเข้ามาในพอร์ตโฟลิโอของบริษัทครับแล้วก็4สุดท้ายนะครับก็เป็นการสร้างมูลค่าครับ value creation ผ่านการทำงานร่วมกันในแต่ละประเทศนะครับในแต่ละเทคโนโลยีที่เราจะสามารถนำเสนอบรรจุภัณฑ์ที่แตกต่างกันได้นะครับในส่วนถัดไปนะครับผมก็จะขอพูดถึงนะครับkey business highlight แล้วก็ key business update ของบริษัทนะครับครับในหน้านี้เราก็TPACเองเนี่ยก็ในตัวเลขเนี่ยก็มีการดำเนินการที่ดีนะครับมีความสามารถในการทำกำไรเนี่ยที่สูงที่สุดเป็นประวัติการในไตรมาสที่2ของปีนะครับเป็นรองจากไตรมาสที่1นะครับมีรายได้ประมาณ 1,600 ล้านนะครับมีคอยบิด้าประมาณ300ล้านนะครับกำไรจากกำไรต่อหุ้นเนี่ยจากการดำเนินงานปกติประมาณ 0.35 นะครับบาทต่อหุ้นนะครับก็พอ EPS เองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ2เท่านะครับจาก 0.16 บาทในไตรมาสที่2เป็น 0.35 ในไตรมาสที่2ของปีนี้นะครับเทียบปีต่อปีนะครับในส่วนของบาลานซ์ชีทเองเนี่ยเราก็จะมีเฮดรูมที่เราจะเติบโตเพราะว่าเราสามารถที่จะลดอัตราหนี้สินต่อทุนได้อยู่ที่ระดับประมาณ 1.04 นะครับในไตรมาสที่2นี้นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสที่2เนี่ยเรายังอยู่ที่ระดับ 1.32 เท่านะเรียกว่าลดลงอย่างมากนะครับก็
ยังพอมีเฮดรูมสำหรับการลงทุนที่เติบโตแบบออร์แกนิกแล้วก็อินออร์แกนิกนะครับผมจะใช้เวลากับสไลด์หน้านี้จากผู้ใหญ่ๆนะครับก็จะเน้นถึงผลการดำเนินงานในแต่ละประเทศนะครับเริ่มที่ประเทศไทยนะครับในไตรมาสที่2ปีนี้นะครับก็หนึ่งเลยเราจะเน้นไปที่บางนาเทิร์นอราวนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่สามารถที่จะเทิร์นอราวโรงงานบางนาเนี่ยจาก Negative EBITDA มาเป็น Double Digit Growth ของ EBITDA Margin นะครับโดยผู้บริหารก็ได้เน้นถึงการเข้าหาลูกค้านะครับพยายามที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับการลดต้นทุนนะครับต่างๆของโรงงานบางนาจนสำเร็จนะครับแต่เมื่อดูแม้ว่าจะดูที่ปริมาณการขายนะครับถือว่าทรงตัวไตรมาสต่อไตรมาสแต่อย่างไรก็ตามก็มีการทำกำไรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับประมาณ 19% เติบโตขึ้นนะครับผู้บริหารก็พยายามที่จะรักษาระดับนะครับการเติบโตของmargin กำไรในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยพยายามที่จะเมนเทนนะครับในส่วนของอินเดียนะครับไปดูที่อินเดียไตรมาสนี้นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส1นะครับก็ลดลงนะครับในแง่ของยอดขายแล้วก็กำไรสุทธิทั้งนี้มันก็เป็นผลมาจากในไตรมาสที่2เนี่ยก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นซีซันนอลนะครับค่อนข้างจะต่ำนิดนึงครับแล้วก็ประกอบกับในอินเดียเนี่ยฝนค่อนข้างมาเร็วนะครับทำให้ความต้องการในเบเวอเรจนะครับเครื่องดื่มประเภทนมเนี่ยมันค่อนข้างดีมาค่อนข้างต่ำนะครับก็เลยมีผลนะครับก็นอกจากนี้เนี่ยที่อินเดียเองเราก็จะมีการลงทุนนะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตครับ capacity ในอินเดียนะในปลายปีนี้เราก็คาดว่าเมื่อโครงการนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับจะสามารถเพิ่ม capacity ได้อีกประมาณ 20% นะครับของธุรกิจที่อินเดียครับในส่วนของ UAE นะครับเมื่อดูเทียบรายปีแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับธุรกิจที่ UAE เนี่ยมีการเติบโตประมาณ 6% ในเชิงปริมาณนะครับแล้วก็เติบโต 37% นะครับของ Core EBITDA นะครับแล้วก็เมื่อเทียบดูรายไตรมาสแล้วเนี่ยความสามารถในการทำกำไรเนี่ยดูลดลงนะครับเนื่องจากนะครับปริมาณการขายเนี่ยได้รับผลกระทบจากที่ UAE เนี่ยมีวันหยุดนะครับต่อเนื่องนะในเทศกาลเอียดนะครับซึ่งเราก็ได้รับผลกระทบจากปริมาณการขายตรงนี้นะครับในส่วนของมาดูที่มาเลเซียนะครับก็เมื่อเทียบปีต่อปีนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยความสามารถในความสามารถในการทำกำไรเนี่ยดีขึ้นนะครับมีการประหยัดจากปริมาณการขายที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการลดต้นทุนผ่านโครงการพลังงานหมุนเวียนนะครับโซลารูฟนะครับที่มาเลเซียนะครับแล้วก็มีโครงการด้านอื่นที่จะมาช่วยนะครับในการลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ยังนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการจัดซื้อจัดจ้างที่มีประสิทธิภาพนะครับทำให้มีประหยัดในส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็ที่มาเลเซียเนี่ยเราก็ยังมีการประเมินนะครับโรงงานแห่งใหม่นะครับเพื่อที่จะรองรับความต้องการของลูกค้าแล้วก็โอกาสทางการตลาดที่มากขึ้นนะครับเป็นไซต์ที่2นะครับที่มาเลเซียในหน้าสไลด์ที่18นี้นะครับถ้าดูจากทางกราฟนะครับควอเตอร์2ปีที่แล้วนะครับ TPAC เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก cost inflation นะครับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อ volume นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นบททดสอบของ TPAC นะครับให้แบบฝ่ายบริหารที่ต้องตอบสนองอย่างทันท่วงทีนะครับโดยที่ก็มีการปรับปรุงในส่วนของ cost profit แล้วก็ cost profit margin ตามลำดับนะครับโดยที่ TPAC เองได้หนึ่งเลยก็คือการเข้าหาลูกค้านะครับเพิ่มลูกค้าใหม่นะครับแล้วก็เข้าหาลูกค้าปัจจุบันนะครับแล้วก็เพิ่มส่วนแบ่งตลาดการของ market share นะครับแต่ที่2เลยก็คือความoperation excellence นะครับความเป็นเลิศด้านการจัดการนะครับการประหยัดพลังงานนะครับ procurement ในการจัดหาวัตถุดิบครับอันนี้ประกอบกันเนี่ยก็ทำให้มีประสิทธิภาพในผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นนะครับส่วนที่3เลยเนี่ยก็คือการที่บริษัทเนี่ยสื่อสารกับลูกค้านะครับมีการปรับราคาลูกค้าอย่างโปร่งใสนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ cost ที่จะ pass through ตรงนี้ไปยังลูกค้านะครับในไตรมาสที่2เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราสามารถรักษาระดับ cost profit margin ได้ที่ระดับประมาณ 20-21% นะครับ
ครับสำหรับสไลด์หน้าที่19นะครับหน้านี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงการเติบโตนะครับของบริษัทในปีนี้ที่เริ่มต้นปีครึ่งปีแรกเนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับโดยที่กำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 0.78 บาทนะครับเพิ่มขึ้นถึง 78% จากครึ่งปีแรกของปี 2565 นะครับเมื่อดูภาพรวมเป็นภาพของภาพครึ่งปีนะครับเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นการเติบโตนะครับแม้ว่าจะมีภาพแวดล้อมของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะครับ cost inflation นะครับสำหรับสไลด์หน้าที่21นะครับ TPAC เองเนี่ยก็หน้านี้ตั้งใจแสดงให้เห็นว่าTPAC เองเนี่ยเป็นธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ Core EBITDA เนี่ยมีการเติบโตในช่วง5ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ประมาณ 30% CAGR นะครับเมื่อเทียบเป็นต่อกระแสเงินสดจากการดำเนินงานต่อ EBITDA แล้วเนี่ยก็พบว่าconversion rate เนี่ยสูงถึง 80% นะครับครับในหน้านี้นะครับGPAC เองก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะลงทุนใน Organic Capex เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35% ครับในปีล่าสุดปีที่แล้วนะครับเราลงทุนใน Organic Capex เนี่ยประมาณ45% นะครับแสดงให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยค่อนข้างพร้อมที่จะเติบโตในการขยายกำลังการผลิตแบบออร์แกนิกครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะมีการลงทุนที่เพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับในหน้าที่23นะครับก็เอ่ออันนี้ก็จะสะท้อนว่ามีการลดอัตราส่วนdebt to equity ratio นะครับอย่างต่อเนื่องครับปรับปรุงมาตั้งแต่ควอเตอร์2ปีที่แล้วนะครับที่ค่อนข้างจะมีประสบกับสภาวะแวดล้อมทางธุรกิจหลายๆด้านนะครับแล้วก็ net debt ต่อ last 12 month core EBITDA เนี่ยก็ลดลงเช่นกันนะครับครับในส่วนของหน้าสรุปประเด็นนะครับก็อยากจะทิ้งท้ายไว้กับให้นักลงทุนว่าผู้บริหารเองก็ยังมองว่าเราเนี่ยยังอยู่ในโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับน่าจะต่อเนื่องจากครึ่งปีแรกมาอย่างครึ่งปีหลังได้อย่างแข็งแกร่งนะครับยังมองเป็นโพซิทีฟนะครับโดยที่เราจะเห็นการลงทุนแบบออร์แกนิกคาเปกเนี่ยในครึ่งปีหลังนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับครับต่อไปก็น่าจะเข้าสู่ช่วง Q&A นะครับก็อาจจะสอบถามกับผู้บริหารนะครับถึงสิ่งที่อยากรู้เรื่องของการลงทุนนะครับหรือว่าเอาลุกในช่วงปีข้างหน้านะครับครับ yes we can go to Q&A ครับ Okay, great. So, Swadee Krap, and good afternoon once again to all our dear shareholders. I'm going to start by answering some of the questions here that we have. One of the questions is about Malaysia and UAE market growth is expected to be, only about 5-6%. And this is quite modest growth. What strategies do we have to implement, growth beyond this in these markets? So you've seen TPAC, you've seen our earnings growth this year compared to last year is tracking significantly more than 5-6%. You've seen our EBITDA track record. So we are in markets that are growing, like in Thailand or even in the UAE or even in Malaysia, fairly modestly. India, of course, is growing a lot more, but we are not reliant on the market growth because just like what we have done over the past 6 years, we have far outgrown the market. We have outgrown the market by taking market share. If we were growing just with the market,
we wouldn't be delivering the numbers we are delivering. And increasing our market. For example, in Malaysia, we are only in IML. Now we are making plans and we already have moved beyond just IML. The same for UAE. UAE was only in PET rigid. UAE has expanded. Today, UAE is also an extrusion blow molding in PE. So we are growing much more than the market by taking market share and expanding our addressable market. So we have a plan for our management. If the market is growing at X, minimum we expect to grow at 1.5x of the market. And you have seen that in our numbers. Question here, a very good, interesting question. I'm glad you remember. This shareholder must be a very long time shareholder so thank you for that, of Aspiration 2023. And we had put out in 2020 a EBITDA. We were saying that we were hoping to double our EBITDA from 2020 to 2023 to 1.7 billion baht, roughly. Not 1.8 here in the question. What we had said was 1.7, I believe. So today, if you just look at our numbers, if you look at our Q1, if you analyze our Q1, just rough math, it's around 1.3, I believe. Is that correct? 1.3. So we annualize Q1 is around 1.3. I'm not saying that annualizing I'm not giving any guidance around annualizing, but I'm just doing this for the sake of giving a mathematic rationale here. So 1.3 is where we are if you annualize our first half of 23. So the gap is around 400 million baht. Our DE is very conservative right now for our standards. It's around 1 time and will be sub 1 time. I believe it will be sub 1 time come the end of the year. So there's around a 400 million baht gap to fill. If we had taken up our leverage to beyond this 1 time, sort of 1.7, 1.8, thereabouts, we could have gone and bought this 400 million of EBITDA and achieved the aspiration 2023, or potentially come closer to achieving it, right? If you analyze our first half and then you go and buy another 400 million. But in this interest rate environment, and in this global environment, and based on the opportunities that we are seeing when we look at organic capex versus inorganic capex, putting all of those things together, we have prudently decided to operate with a lower leverage and to go and take market share organically. So what you are seeing in our slide that was shown, the capex, you can see here on the organic capex, we are being a lot more aggressive than what we were in the past. In terms of, capex or we expect to be much more aggressive here. Yeah. So if I may just add to the aspiration that was given in 2020 to double our EBITDA from somewhere around 850 million to 1.7 billion. We had clearly laid out that would incorporate close to around 400 plus million of EBITDA to be acquired through an M&A route. Exactly. So we are choosing to keep our leverage more conservative. And plus, we really believe now in our management's ability to go and take
market share organically. And this will deliver a better, ultimately what matters is the bottom line, because, EBIT, that depreciation piece is very important, and that flows down to our EPS. So with our earnings, first half of this year compared to first half of last year or 2020 is what is the growth rate? What is the growth rate, Vishal? And 20, what is the growth rate on our bottom line? First half versus first half. Yeah, our bottom line had a almost 70% growth if I compare it from an H1 to H1 perspective on the Yeah. EPS. So that's really the focus is on strong ROCE, and strong ROCE, maximizing the bottom line. So our EPS in 2020 was a very strong year for us. Also, I should add, it was COVID had come. And there was, and this is probably also what we probably didn't fully understand. It was a very confusing time, COVID, and there was a lot of sudden demand in COVID and a lot of stocking up, which is what happened in 2020. Plus, you also had the raw material come down. So we did very, very well in 2020, and so that was a very high base to set. Post that, there has been destocking and oil has risen up. Remember during COVID, oil went to almost zero or negative even. And now, it's different. But still, if you look at our EPS growth versus 2020, it's nice and healthy. And so we just feel it's, with the management team we have now, with the customers we have, let's really focus on driving that bottom line EPS growth, where you get better bang for your buck via organic capex, for sure. I'm not saying that we're not going to be doing M&A. M&A is deep in our DNA. It's who we are. It's what makes us who we are. But the bar for M&A is a little bit higher given this interest rate environment that we are in right now, and also our perception of global macroeconomic risks. I hope that helped answer the question. There's a question about sluggish growth in the Indian market in Q2 23. Is it seasonality? I don't know why people are saying this is sluggish. Our Q2 was I wouldn't call it sluggish. It was, as you know, there was some disruption by way of weather, but overall still performing quite well, I would say, year on year, our India business. Vishal, you want to comment on India in Q2? Yeah, absolutely. So I guess, this comment may be coming from a part that from what we had expected this quarter to be, we had a slightly sluggish quarter because of the weather condition, the unseasonal rains that kind of came in and persisted for a very, very long period, which led to the demand unnaturally going down in this particular quarter. So that is where the sluggishness maybe comment is coming in. But having said this, again, from a year-on-year perspective, we have demonstrated a good growth. What we wanted to kind of highlight to you guys is that in case this seasonality effect and weather effect would not have played, then we would have experienced a quarter better than what we reported. If the question is based on our Q2 in India, is there any structural, damage to our business? Absolutely not. So I think that answer is obvious. Yeah, the flood or any of those things did not impact our infrastructure. It was just the fact that because of the rains continuing for a much longer period, the demand shrank, the logistics were affected for our customers, and that is where the demand was relatively low. But still a year-on-year, reasonable performance by India in terms of delivering growth.
Yeah, absolutely. I think year on year we have been demonstrating growth for all of our business, all of our geographies and businesses. Yeah. And, So, and, and just on that front also to add that, we, as many of you are aware, India is one of the important pillars of our growth strategy. So our investments, our mind space is going to go disproportionately to that particular geography also in times to come. And to that extent, we are going to step the pedal on accelerating the capex in India, which would leave us with a 20% higher capacity at the end of the year. So this is all on the backdrop of the opportunities that we see in India, which can get capitalized in the coming few quarters. the next question is about Philippines. Have we successfully secured a customer for the Philippines? Yes, we are going to Philippines. We are going to Philippines following one of our key customers. That we will be co-locating closely with in the Philippines. Their factory will just be opposite ours. That is our anchor customer in the Philippines. And then we need to work very hard to get more customers, which we have not done yet. But once we start our production, get our plant running, get our team in place, which is falling in place, we will then start bringing our customers to show them our plant, to market our facility. We haven't started any of those activities yet. The focus on Philippines right now is just get the plant up and running. We don't want to waste anyone's time by talking about something that isn't ready to serve them today. Once we are ready to serve them, which should be soon, once our plant is commercial, and rest assured, we will be hunting for our customers, extending our relationships into the Philippines. But what is very exciting is that today we have a very nice anchor customer for our business in Philippines, day one. I guess, Kevin, there is also a question around how much do we expect to do from this business in the first year, the revenue capex ratio to that extent. So I guess coming from only this anchor customer itself, we believe we might have a first year startup of around 60-70 million Thai baht of top line. And this will obviously be not at the full utilization of the capex that we will be incurring. If one has to look at a full potential of revenue over the capex that we invest, that could be almost at 2 times, a little more than 2 times. But there's a lot of uncertainty there because Yeah, exactly. Yeah, this customer has to go find a market in the Philippines, which is going to be a first for this customer. So I personally think it's going to take some time. Let's see. But they are a great company. They're a great business. I feel they may need some time. We are prepared to be patient with them and support them. But that's what what Vishal mentioned. That is what they are optimistic to deliver. So let's see. But I guess good part is Kevin, we are 100% their secured supplier for this business. So our ramp up is going to be all. So they don't have any secondary source, and as the business picks up, we are going to be the 100% sole supplier to serve that. We buy our raw material in India from. We buy it from predominantly we buy it from Reliance Industries. The reference price. Like all petrochemical markets,
it's all linked to my understanding is they're all linked to the price that is set but from China, so it's import parity is how the markets work. So just a question about material in India. Trend for the third quarter, the goal for 2023. I want to talk about quarter by quarter. I'm not interested to talk about that. (2023) has been a very strong year for us. In the first half, obviously, that can be seen. We're going to try to maintain this momentum. And bigger picture, I've seen our track record since we came in 2016 till today. We are Asia's fastest growing packaging company. We don't want to lose this title. We want to be able to keep saying this every year. That means we need to deliver some strong numbers year in, year out. We believe we are positioned to do that. So the outlook, we feel very optimistic about our business. Our strategy to really focus on food and pharmaceuticals with strong R&D as the backbone of our company, with strong R&D for food and pharmaceutical solutions as the backbone of our company is paying dividend. We recently had a customer over, spent the whole day with us, and we had almost like an innovation day of us and them and their innovation team and ours exchanging ideas, not talking about specific projects per se or anything, but really just talking about packaging and innovation. These are the types of things that we are doing more and more with customers, making us closer to them, and which is really making us their preferred partner when it comes to rigid recyclable packaging. So we are very optimistic about our business everywhere we are: Thailand, Malaysia, India, UAE. We love all of these markets as far as we are concerned. There's a question about a new factory in Malaysia, when it will be completed. We are hoping to, in the next by hopefully this year, we are hoping to acquire a factory. If we can acquire a factory that fits our needs, that will be good, rather than to build. So we are hoping by this year we close on something, hopefully over the next few months. We have got quite specific requirements about what works for us. So, but nevertheless, our team is working hard on the ground. One of the areas we are very interested in is on the border of Singapore. We do quite a lot of business in the Singapore market. So it's Johor, Malaysian state of Johor. So that is one area where we have shortlisted, and that's where a lot of our efforts are going into identifying a new site. So I'm hopeful this year. Hopefully over the next few months, we will be sure to share as soon as we have some news there. Yeah, and I think we have a question here. And what's this? Oh, okay. Vishal, you want to answer this question? A very good question. Liquidity is obviously something that is holding us back.
um, our stock, the free float being small. What are our thoughts around this, Vishal? Yeah, no. So I think we do acknowledge that the liquidity is kind of not letting our true value get unlocked on the exchange, and to that extent, we are exploring multiple options. In the capital markets, but we are also very careful that we do not want to undertake any corporate action which is to the detriment of even slight detriment to the minority shareholders. So we do have a plan to come up with an outlining of a 3-year aspiration, and which will talk about how we see the investments coming through as we plan our growth trajectory, and we will marry one of the corporate actions with that investment requirements also, and at the same time. Yeah, so sorry to interrupt, but obviously we can't say too much here or be specific about anything. Yeah. But what I'd like our dear shareholders to take note is that this is a high priority for us now. This is a high priority for us now. It's one of my highest priorities to solve this issue. So that's what I want to say. Let me leave it at that. The fact that it is a high priority, and we need to solve it. So we are exploring lots of different potential solutions, talking, looking closely at market conditions, and so let me leave it at that. But just rest assured, it is a high priority of management. Plan to improve Thailand utilization rate. I'm really proud of our Thailand management team. Credit to them. Our Bangna business was an underperformer for a long time. That was our first M&A. We took a lot of learnings from our Bangna business. That was our first M&A we did, 107 million baht, if I'm not mistaken, something like that. We learned a lot from that M&A. We made mistakes, but it was a very good learning lesson. But anyway, so now this year, Bangna turnaround has certainly begun and is in progress. So the Bangna business is now a double-digit EBITDA margin business. At one stage it was a negative EBITDA margin business. So when we are quite confident that Bangna very soon will be a sort of a high teens EBITDA margin business. So Thailand is improving. Utilization rates in Thailand are also improving, supported by Bangna. And Thailand is our home. Thailand is our base. We have some fantastic customers here, some great businesses. We're quite optimistic on Thailand based on the results that we delivered in this first half. I guess there is one question which kind of inquires whether the growth is going to be more organic, building factories, or will it be more inorganic going forward? Both. As I say, M&A is really part of our DNA.
at this moment, right now, as a company, myself personally, I'm talking to many different families in India, in ASEAN, in the Middle East, and there's a lot of value that comes from M&A, and this will always, I think, be in our DNA. But at the same time, our organic capex intensity is certainly increasing, and it's going to be, a lot of it is going to be in our caps and closure side of our India business. So can you just give a quick update on timing for commercializing of caps and closures, Vishal? Yeah. So we should see the commercialization happening by the end of this year, and next year we should definitely be generating revenues out of this business. We already have an anchor customer behind which we are putting this up, and there are a lot of projects which are in active pipeline that should also see light in next year itself. And we definitely have a lot of plans of growing this business in the coming few years. I think we complete the presentation for today ครับนักลงทุนครับก็ขอบคุณสำหรับที่มารับชม Oppday Day วันนี้นะครับสวัสดีนะครับแล้วก็ขอพบกันใหม่ไตรมาสหน้าครับ Thank you and see you next quarter ครับสวัสดีครับ